Aborozi bo ku mutumba Ruhagarika muri komine Buganda intara ya Cibitoki barashima umugambi wo kororera mu ruhongore ngo naho ubwatsi bubagora kuronka. Jean Ndayisenga umworozi wo kuri uyo mutumba avuga ko uwo mugambi watumye ibitungwa vyiwe bivyibuha kandi iyo bigwaye biroroha kubikurikirana, eka ngo vyatumye aronka n'umwavu ukwiye akoresha mu gufumbira imirima yiwe, ngo naho iyo hageze muci ikijanye no kuzigaburira kibi kibazo. Iyo ngingo yarabambuye kutugora bwabo mu nyuma turavuga ati nta kundi leta ko yaduhaye ingingo yo kororera mu mpongore kace tuvyakira nkuko leta yabidusabye turabikurikirana. Tumaze kubikurikirana ubu jewe ndabona ko ari vyiza naho bitugora mu iki gihe twege nta mufurege dufise, ubwatsi buratugora muci bwa twavyakiye ko ndabona ibitungwa byarahindutse nkuko byari biri, ubu zaravyibushe ubu bigwaye nce ndabimenya tiragwaye kubera itabiri mugori. Ego nkaca ndayikurikirana kwivura nkahamagara mu veterineri akaza kumfasha. Ego no Leonard Nijimbere umukuru w'umutumba Ruhagarika avuga ko uwo mugambi wo kororera mu ruhongore wagize akarusho gakomeye kuko wagabanije amatati mu kibano, watumye abarimyi bagura imirima kuko hariho ahatahora harimwa kubera gutinya konesherezwa. Ku mutumba wacu Ruhagarika ni umwe mu mitumba 12 igize komine Buganda, naho nyine baravyubahirije. Ubu igihe ibitungwa byahora bitembera imusozi mu manza z'amatati twahora tugira nka 80% zari z'ubwone, ariko ndizigira neza kuva ijya ngingo ibayeho nta manza ndakira zijanye n'amatati y'ubwone. Ico ndakishimira cyane, kandi n'abarimyi bato batataraborozi aho batahora barima uyu munsi baraharima kubera ko babona ko imirima yabo urasura uruzuba ikingiwe cyane. Akarusho jewe nobona ni uko uretse ko ari rizwa rya Shericamo, ubu abanyagihugu bari basohoye amaboko kubera hari ahantu batarima bituruse yuko ubwone impande y'ibarabara aho zaca hari naho bagenda kuragira mu giro gasanga umurima waheze, ariko ubu ngo bari basohoye amaboko kuko anahatahora harimwa hari harimo. Umutumba Ruhagarika akaba ari umwe mu mitumba 12 igize ikomine ya Buganda.